Salam. Parhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi. Pasahato tusude ruas. Doho tamu namar minggu di Tikion. Horas jala selamat beribadah madihita. Alani tapuji matuhatta. Marede hita siabukwede nomor 565 ayat sada, ayat tolu, dohot ayat opat. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia, na tumo palangi dohot tanoon. Amin. Gok asini roha ni Jehovah do tanoon, marhite hata ni Jehovah do majadi akalangit, marulupolo mahamu, alea kapartigor, mangasahod Jehovah, talup do marede akana ujur maroha. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ali Tuhan debata suruh matod di porbadia tu rohanami asa tarapul situ tu rohanami marhite-hite kakekeon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus jala asalam gadah porseon nami marhite-hite
pakirimon na mangulu, asa tok-tok kuingot kami, nahehedo kami musesian namate, songot Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naong hehe sian namate. Amin. Tapuji Tuhata, maredehita siya bukwede, nomor 25 ayat 1 dohot ayat 2. Hatami ale Tuhanku perdana menghargai sai paian di roh aku unang putih api mulo sobe sitiopan adana diai ana maha ojahan ni hapor siaoni ale Jesus sai matahon sai ramuti mawon asahon apor seaon ibugasan rohakon sai paringgas marohaku mangoloy di hatami asama wasi podamu songon si Mariai. Tangihon hamuma patik ni debata, ima natar surat di buku ni si Jakobus ayat bidusada ayat 22. Alai gabi siulaon hatai mahamu unang kolan pananginangi akan apa totohod dirina ima sahatna atong rak mangidogogo mahita tu debata laho mangulahon patike ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon naobar tu patikmi. Amin. Tapuji Tuhata maredehita sia bukwede nomor 174 ayat 3 dohot ayat 4. Nasota
Tato potima dosata tua dopani debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo na patupahon kasesan di dosa di hami halak na dangolon. Marhite-hite anak kaholongan ni roham. Saya si maroham di hami. Akan na mangarsak dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami hasasian di dosa nami. Lehon matu kami todim na badiai. Asa unang ganggu rohanami diasi ni roham. Alay, asahot rohanami marhapor siaon. Laho mangotapod doa sadusa dohot roha portibion. Asahu pasahat kami diri nami tuho. Gabe pelean na mangolu. Jalan abadia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasasan ni dosata. Alani pangalasyota do ubahin na tartulak Kristus. Jala binahin ni hajahatot tado ibana mabugang. Ape tu ibana pisak-pisak parhitian ni hasonangata. Jala binahin ni bugang na malum itahilala. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tapuji Tuhata marede hita sia bukede nomor 485 ayat sada. Dari tanggal 17 sampai dengan tanggal 29 April 2023. Kegiatan sermon dimulai kembali tanggal 2 Mei 2023. 3.2 Persembahan pembangunan. Pada hari ini Minggu 2000. Perjalanan
Pasadama rohata martangyang mahita. Damini debata na sumurung siyan saluhut na roha. Ima mga ramoti ati-ati dohot pikiran mo nabi di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Horas ma dihita saluhut na. Songonima ng ruas ni Huria manang simpatisan na mangihuton parmingguon di Minggu Misericordias Domini Sadarion hupas hata mimatuhamuna horas. Hata nitu hata nagabe jamita di parminggota Sadarion imana tersurat di Sada Petrus Sada ayat 17 sahatu ayat 20. Sada Petrus Sada ayat 17 sahatu ayat 20 marsika soreng mahita majaha. Molo ama di goar hamu ibana naso marnida rupa laho manguhumi nasa jolma marguru tu pabahenanna marhatahuton mahamu marparange ditiki paisolatan muna. Alai binain ni mudarni Kristus na argaido nasongon mudarni biru-biru naso hasurakan naso marlidang. Marhite-hite ibana do dihaporsay hamu di bata napaheheyon ibana siyan akka naong mate jala na mga lehon hasangapo tu ibana asa tu debata haporsyaon nang pakirimon na. Sudah may tayak 20 tolo ay nunga mangulay tubuh hamu ido anggo sahatna. Hamuna akadongan sahaporsyaon ia guarni mingguta sadarion ima misericordias Domini jalana merlapata dui gok asini rohani Jahobado tanoon imana tersurat di Pesalmen 30 ayat 5b. Jalana songon gabe tema ni mingguta manang topik ni mingguta di bagasa sadarion ima mangulahi tubuh di bagasan hatani debata dilahirkan kembali oleh firman Allah. Totu hal na parjolo boto otta sian surat ni apostel Petrus na parjoloon ima ia akka paisolat nang terpilit jala marserak di Pontus, Galatia, Kapadosia, Asia dot Bitiniai di goarma nasida akka naung tubuh padua halihon manang orang-orang yang lahir kembali. Ala memang boido berengot tai marhite Sada Petrus Sada ayat tului. Didok di ayat tului pinuji ma debata amani Tuhatta Yesus Kristus naung manubuhon hita padua halihon sian godang ni asini rohana
marhite-hite haheheon ni Jesus Kristus sian aka namate asa marpakiriman ma ngolumuna. Hamuna kadongan sa porsiaon bolo didokon nakiningan istilah tubuh na mangulahi manang na orang-orang yang lahir baru. Jala boido ratatusi gudang do padohan namarak di bagasan tikyon nama dokon dia itu belum lahir baru, dia itu belum manusia baru, dia itu dang dope di guari jol mana di pai baru ninna. Jala tudingan on masai jodoon rotu huria HKBP. Yakin mahamuna aka dongat tanong lao tu seberang huriaan ya dang pola situ du goar molono ngaborhat nasida tu si aka dongat taido madoko kita dang lahir baru dope, dang manusia baru dope, dang na tubuh naik baru dope ninna. Gabe hita sama hita do masih padohan. Tapi sebetulnya amang dan inang kita nggak usah terlalu risih menanggapi kata-kata yang demikian. Lo jahita mamikiri. Nangidok kita manusia lama, manang naidok ko petaho hita manusia naso bertobat, dang jolma manot tuhon hita manusia bertobat atau belum lahir baru, dang pola jolmai na menilai hita alai debatado na menilai apakah kita lahir baru atau sudah manusia baru manang na nong tubuh padua haliho. Ala adong do memang ciri manang karakteristik ni akadongata nang lao tu huria X misalnya nang merasa nasida nama dokon kami ini sudah lahir baru, kami ini sudah manusia baru, ya. Arong dohorwa karakteristik ni nasida gabe didokon manasida manusia baru. Imana di guaranna moloso di alang nasida ina akapantangan-pantangan na arong natar surat di padan narobi. Ya. Jala memang godang do tabereng di si akapantangan-pantangan. Na memang naso boy tapangan manang tainom. Huria Advent salah satu gereja yang paling fanatik dalam hal itu. Isarana dang jalang nasida B2 manang aka namargota, manang na aka ikan namarsisik, bahkan kopi do tes manis pe dang boy dipangan nasida. Alai hita huria HKBP tidak mempersoalkan itu lagi. Karena apa? Karena di dalam perjanjian baru juga dikatakan bahwa sudedo boi tapangan, sudedo boi tainum, alai ahadona diharamkan. Ima pamanganido naikot jagaon unang makalwarhon hata-hata dosa. Alanido hamuna kamang do tamuna kainang alarung nakiningan padohan lahir baru. Totu ikon telu surut tadoon. Songon dia do horwanari maksud na dison lahir baru. Manang na tubuh padua halihon. Manang ma istilah ni si Paulus namandokon manusia baru. Ciri khasnya bagaimana itu? Manang naikon maras kese do hita asa tadokon lahir baru hita, manang naikon jololado hita di adopan ni debata. Argado hita di adopan ni debata. Kita ini adalah orang-orang yang sangat mahal. Sadia marga tahuroh.
Molo naing botota sadia argata mang inang tajama jolo ayat 11 10 siai. Nakningan atar surat di sada Petrus sada ayat 11 10 siai. Tolong dulu ditampilkan yang live streaming, tolong dulu ditampilkan 1 Petrus 1 ayat 18 1 10 sia. Tajama ai di boto hamudo dada binaini sere manang perak akan na olo hubur. Allah ayat 10 sia. Alai binaini mudarni Kristus nargaido nasongor mudarni biru-biru nasohasurakan nasong ima argata. Kita sangat berharga di mata Tuhan. Kita sangat mulia di mata Tuhan. Jalan molo taber naking ayat 11 ayat 10 siai. Adong istilah sere manang mas, manang perak. Boy do pei tanilai. Boy do pei ditakar. Boy do pei diukur. Jala sarga arganisere dohot perak, boy do pei taarga, boy do pei taetong. Alai molonunga didok mudarni Kristus dangadong be digijang ni ay ngoluna dibahen mangargai hita ngoluna mudarna dibahen manobus hita. Jadi sugari di dok Tuhani tuhita di bagasatikion nyawa ganti nyawa ninna boha tarpatu pahita dope mangalehoni tarpatu pahita dope melodi dok ketuata Yesus nyawa ganti nyawa haru gugut tado dipangido soharu taleo nati amang inang. Haru tikit tado dipangido Tuhani so haru tarleho kita. Haru materi do dipangido Tuhani so haru tarleho kita. Lamho sama ala tado ko nakringan nyawa ganti nyawa. Balam ho saon ma au molo hubereng do lirik ni aka ede na di bagasatikion ate. Ala adong do sipata nagabe pojot di bagasar roha molo adong taparrohaon di bagasatikion lirik ni ede akan kuberikan nyawaku, akan kuberikan hidupku. Sipata dohonon kanadila do paredeon. Itu kan? Buah malona, buah jaguna akan kuberikan nyawaku, akan kuberikan hidupku. Itu kan? Buah jaguni nama karang edeno yang senarohado. Alai hamunak kadongan, buah do tutu, tasadari doi. Tasadari do nama cayargado hitaon di bagasa Tuhani. Ai sotung do dipikir halak hitaon jolma namurahan. Manangna aka jolma na somanada Kristusi diguari hitaon jolma murahan misalna ate. Manangna deba mangguari hitaon jolma murahan. Ibaratna akka barang-barang bekas amang do tamuna kainang. Sotung do dipikiri hitan wang di bagasatikion barang second. Ido kan? Molo di Medan arong do akka partiga-tiga barang bekas na di guaran na monja. Ado pagajak ko monja.
Iya, tadado permeda namang paraget daw nate situ aka siani partorok kodo mongon sidi pelaja. Karena apa disebut dengan monja? Karena memang di daerah sekitar daripada Mongon Sidi Pelaja itu dulu katanya banyak di situ yang menjual baju-baju bekas. Manangna molo istilah di siantar men arong do istilah nadi guarai burjer. Ahma pagajako burjer amanginang. Buru-buru Jerman. Tak bolo diahon ataruah nakiuguit amang si majutak. Amang apa sih kalau di Cimahi ini disebut dengan barang-barang bekas, tempat penjual barang-barang bekas. Sampai hucu baru tarik amang inak kiringan bu. Adong gue mungkin mamereng ngakingan. Cimol ya tadi amang bilangnya. Karena memang di sekitar situ katanya dulu tempat penjual daripada baju-baju bekas atau barang-barang bekas ya. Pasar Loak, ya. Tapi kita bukan monja amang inang. Kita bukanlah seperti burjar, bukan. Molatung adong pejol mana mandokon kita murahan. Tetapi ada satu hal yang perlu kita tahu dari 1 Korintus 6 ayat 20. Ayar gado hamu ditobus. Kita sangat berharga karena kita ini sudah ditebus dengan harga yang sangat mahal. Kita ini manusia yang sangat mahal. Kita ini adalah manusia berharga. Alani argana dang tuk manang dak sukup sere manang perak menilai hita. Itu nak kiningan nata jaha di ayat 10 siai. Lapatan disi kita ini punya nilai. Damang dainang dongan sapor siaon di bagasan Kristus Yesus karena kita ini adalah manusia yang sangat mahal dan sangat berharga. Kita memiliki nilai. Molohya tabege manang tatoton film $6 million men manang manusia seharga $6 juta. Mana di tokoh peran utama si Steve Austin, ya si Steve Austin, ima sahalak astronot, jalana kemudian nagabe intelijen, ibana ima agen nagabe top di dinas rahasia. Alani hebat nagabe dihargai me ibana seharga $6 juta Amerika. Nah lobisian argani si Steve Austinon mahita $6 juta. Bolo $6 juta. Boy do pei ta etong. Boy do pei etongon. Alay molo nunga didok mudarni Kristus dang tara sampai songonima argata. Kita sangat berharga di mata Tuhan. Alay hamunak kadongan debata. Ahana taula di bagasa tikion. Ta pertanggung jawab podui di tikina. Alaniaha Yesus datang yang kedua kali untuk menghakimi. Manang nasongon dia pe kualitas ta di bagasa tikion kualitas ni ngoluta. Ta pertanggung jawab podui di bagasan ari paruhuman. Amin martang yang mahita. Maulia temali Tuhan di pasa rohanami tuho di bagasan partikyanon nunga hubegi hami hatam nabadiai na menyuarakan argado hami di hadapanmu ali Tuhan marhiti panubusion mi jala marhiti argana di bagasan turpukon hubereng hami
nung gabi lahir baru kami marhite hayonmu nasian namate nung gabi hidup baru kami nung gabi hidup yang diperbaharui yang memiliki kualitas hidup. Alani duali Tuhan di bagasan turpukon ajar-ajari mahami asa boy hami tutu gabe marhatahuton tuadupanmu nabadiai dohot masih haolongan di bagasan sesama hami baik secara sosial diajari hodo hami asa toktong marhiti hatami hami mangulu mulai temale Tuhan di bagasa tikion hutangnya ko kami masih Hendra napitupulo dot rosinta boru pajaitan na yang marsakap manasida mardongan saripe ima di tanggal 20 April 2020 sai pasu-pasu marencana ni nasida baik sian gereja doh di ulaun adat habatako nami pi anon ahli Tuhan sai homa na jongjong alain apalana perlu dihami ahli Tuhan ima gaberi pesitirun manasida di colonami tarlumobi di adupanmu nabadiang akar ruas di huriam naung mangalehon pelean tuhuria dohot pelean natu pembangunan sai homa nama masu-masui saluhutna dang terbilangi hami akka ruas ni huriam naung mangalehon pelean na tuhuria dohtu pembangunan di bagasa tikyon sai homa nama masu-masu nasida songoni nang keluarga ni nyonya pardede boru tabunan ali Tuhan pasu-pasu nasida di naung pasahaton sumbangan tu pembangunan songoni maakaruas di huriam namar sahit di bagasa tikyon sai homa nama ngalehon hamamalum tutonga-tongani nasida songonima nang akar ruas di huriam na marulang taho di minggu-mingguon say tabay gadyang ni umur di tonga-tongani nasida nang akar ruas ni huriam na marulang tahun pernikahan damem na sumurungima na toktong jong-jong di tonga-tongani nasida hupuji jala pasangapay mimaho di bagasa Jesus Kristus martangnya kami tuho. Amin. Tapasahat ma peliat tatu jolo marhite pelian pembangunan tajaha ma ta edehon ma buku ede pitu 52 ayat sada Roma hita 7.